Akan ditinggal, akan memasuki 2016. Yuk bersama Habiba Ruka, Rukun Karya Neng Sulaini. Hadirin para rabu sapanong sè samè molja. Karena ka'dinto bâdâ ghi' karena bâkto, demi Semarang karena sè molja Bapak Riki sareng Ibu Riki sengaja madâteng putri cantik Neng Sulaini. È nalèka è bâkto malem mangkèn, bhâdhân kaulâ bhâdhi ngabidhi bâdâna sèttong acara. Maka, bâdâna acara tayyib ka'dinto bhâdhi èlaksana'aghi asareng kaka' dhân kaulâ sè molja, èngghi ka'dinto Bapak Suparmi sa'at juluk Ka' Mukaddam, kaangghuy ngatorraghi sampor dâ' sè molja, èngghi ka'dinto dâ' ka Bapak Riki. Kaangghuy menyingkat waktu, èngghi ka'dinto dâ' sadhâjâ para rabu kong-langkong, dâ' sadhâjâ para saksi. Ghân ka'dinto acara dhâddhi ngèrèng dâ' sè molja Bapak Suparmi, èyatorè dâ' ka'dinto. Yok, Panjer Limo, tong-ontongan. Jangan lama-lama, ya. Untuk saudara Sutaji, sè molja jhughân. Mangkèn sampor tèbâ dâ' sè molja Bapak Riki. Abâkkèlana Pa' Tèngghi, du'ân Pa' Tèngghi dhiyâ, apa Pa' Tèngghi sè dinna', apa sè dâri Beringin Anom. Rèng ghântheng alè' suris bulâ, maddhâ ongghâ dhika ongghâ. Sowarana nèka pon tadâ' Pa' Nariki. Adhu, mara ghânèka bulâ sanonto ma' di-budina, ma' di-budi. Durè kolja alè' suris ka. Anèka suris abâkkèlana dhika ghellâ' ghi. Ma' molè tèmangan tadâ' korbhiyânna sakalè lagi. Sè Sulaini marè. Pèssèna kolè'na bâjâri ma' lekkas marè. Iyâ la, ontallaghi dâssa' la, mara la. Kanjâ'ân, kanjâ'ân, kanjâ'ân. Lha. Cè' ujâ ma' takermè. Pasang, marè pasang gendungan. Dek pisan la, Pak Yusti, jhâu-jhâu. Du'a nèko lè'. Bapa' Nariki abâkkèl bulâ. Tèkanang ka rukun karya. Napè polè jhughân dhika Sulaini. Purè bâgi. Anak mata aku itu. Nèko Bu Riki lè' alompo. Polong la bhântika ghi'-lagghi'. Napè polè Bapa' Riki sè molja. Bâdâ mala' nèka bisanna. Panèka Bapa' Riki bân kaulâ pon èkèjhungè. Sè èkoca' akrab hijau-hijau, kong samporna hijau. Panèka pon ngèrèm jhughân, ngèrèm jhughân. Pa' Alda jhughân Bu Alda soro. Saè jhughân Bapa' Yaya, jhughân Bu Yaya, panèka pon ngèrèm jhughân. Bu Yaya orèng Sarati. Sè èkoca' Mama Alvin, Lè'. Napè polè Mamana Alda. Pèssèna lako èsolor. Tanto senneng tadâ' padâ Mama Riki. Bapa' Riki bân bulâ èkèjhungan. Du'a nèko Ibu Iil ta' katèngghâlân. Anèko pon padâ ngèrèm Bu Iil marè ngèrèm. Oyo, oyo, oyo. Apala, apala. Tekanan ka rokon karya. Kaulâ mojhi, kaulâ mojhi Pa' Riki. Pottrana Mantara. Pa' Riki tuan rumana, Ibu Riki nèko akodhungan. Ibu Iil Mama Citra, noro' ngèrèm Pangèran Lèng-lèng. Pangèran Lèng-lèng tantona Dewa Kak Suri. Bunda Alvin rowa pon toron Bu Deni. Laèna. Laju ta' terro apencarana. Bilâ enga' ka pangèstona. Rowa Pak Gusti, Bu Gusti. Antu laut. Nèko bâdâ Lè' Pangèran Lèng-lèng sè ghântheng. Anèko ta' endâ' taron ka bulâ soro ngèjhung polè. Mama Riki along-polong bân Papa Riki. Bâ'è dimma Pangèran Lèng-lèng sè èkoca' Mama Papa. sareng èngghi ka'dinto, Ibu. Ajhâlâna, ajhâlân polè. Bâdâ dimma bhisanna? Bânnè. Ngèrèng jhâlân, ma' ngèrèng jhâlân engko'. Madhâsarè, madhâsarè. Adhu, kaka' mokadam. Sè èkoca' Pak Supan. Mama Alvin. Arèya Pak Tèngghi duwâ'. Pak Tèngghi duwâ' ta' langkong. Manabi sè Pak Tèngghi tantona dhâggi' lagu, mon sè Pak Tèngghi montaghân apalanna tantona cellebba dhâdhâ. Manabi sè Pak Tèngghi Sahrudin laèn. Yo, ta' langkong, Alè' Osnawati ongghâ dâ' attas. Lè'. Sarè ghâllu. Alè' Osnawati. Bapak Tèngghi Sahrudin, asareng sè molja Bapak Tèngghi Montaghâ. Ka'dinto mènangka sèttong menghormati dâ' sè molja Bapak Riki asareng jhughân Ibu Riki. Kèng mon ta' to-èsto, kèng mon ta' jur-pojur, patèngghi dhâduwâ' pas dâtengnga kaparlona sampèyan, Pak Riki. Manabi sè Pak Tèngghi Montaghâ pon kawâjibhân, manabi sè nèka jhâu dâri Bringin Nanom. Gendhingnga. Pa. Cellebba dhâdhâ. Lebbâs-lebbâs mon nangkana, Lè'. Sarkajâna ma' ro'om turin, Pak Tèngghi Montaghâ, Pak Tèngghi Sahrudin. Bilâ ngabâs salèrana, ta' kowat rassana dhâdhâ, ta' kowat rassana dhâdhâ. Mellè kaddu ma' katalangoka, mon ka Sampang entar ajhâring kaka'. Bân bulâ buru tatemmo, ma' pas ghâmpang ngoca' ghâringging, Ka'. Ma' pas ghâmpang ngoca' ghâringging, Pak Tèngghi. Eya, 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 e. Eya, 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 e. Eya, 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 e. Eya, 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 e. Ibu Naya. Lè', gendhing Madhurâ, gendhing cellebba dhâdhâ. Ma' ghâringging atèna bulâ, Pak Karèng Miskan ta' kowat, mafia ma' Alvin ma' ghâlung dhâdhâ. Ghâruwana Pak Tèngghi Montaghâ, napa polè Pak Tèngghi Sahrudin, Bu Yaya. Atorang ma' kaghilâ'ân Pak Tèngghi Montaghâ. Ghâruwa ma' Bapak Yaya, Ibu Een, jhughân Pak Een kana. Napa polè dâ' Bapak Kukus samangkèn pon padâ polong. Arowa dhunnyana Ibu Puput, anèko lè' empon nangghel. Sampon èmbak ta' bisa todus, èkanèyat palèng dimolaè bilâ. Anèko dhunnyana Bapak Kukus, Pak Tèngghi Sahrudin ta' katinggal. Yang mampu bos dikasih. jhâlè' parang kabisân. Andi' kobhân padâ ongghâ. Ta' ribet, Pa' Tèngghi, mon ta' teka'an. Acora' mangkagilâ. Bu Mimi lowa' noro' ngirim, Mamana Citra, anèko Ayah Irfan. Pak Sumarni wa' bâdâ è Paku, Bunda Alvin, Bu Eeng marè ngirim. Anèko, anèko Mamana Alda. Napè polè, anèko dhungan Bu Iil, Pak Darwisna. Pun dhika, bulâ ta' dhuli teka. Bilâ enga' onto' ajhânjhi. Yo, rukun kali. Anèko tanto Bu Iil, rowa Bu Yaya, nèko Ka' Fauzi. Nolong tenang nèko grup hantu laut. Dâri Nyumangan, arowa bâdâ Pa' Aziz. Anèko grup hantu laut. Bâdâ jhughân nèko Ka' Fauzi. Nèko Ka' Pati grup hantu laut. Wah, Pa' Tèngghi Ka' Atanto Nasna. Lanjut. Oh, karajakan Banyuwangi sakejjhâ', sè dâri Pa' Tèngghi Muntaha marè. Manabi Pa' Tèngghi cellep bâdâ, manabi Sarudin, karajakan Banyuwangi. Soro nambâ ca'èpon Pa' Tèngghi. Enjâ' jhâ' sarana arapa kendhângan ta' tao jhâ' Pa' Tèngghi, Bu. Ma' tadâ' dus-todusan mènta rèsta ka Pa' Tèngghi. Ya. Kaènga'è sanawi ghuru sè mènta pèssè ghuru. Jhâ' Ka' Tèngghina mènta pèssè, Bu. Èngghi bâdâ pa-apa, pas salapor kaulâ mènta kèya Tèngghina. Arè lamis rèya, mènta pèssè rèya. Karajakan Banyuwangi. Raina Banyuwangi. Sè tao sepi Pa' Tèngghi Sarudin. Lanang wadon Pa' Tèngghi Muntaha. Susah ati. Èngghi, ta' langkong dâ' ca' makaddhâ bâdâ, ghi. Karè sèttong, ghi, la sèttong, ghi. Oh, pèsan, ghi. Kerajaan banyak. Aduh, teppa' kasè dâri Bârâjung Gelugur, bâkkè lapisan, ya. Sapa nyamana tinggalè? Fadli Bapak, Fadli Bapak Ana. Ku dâri Bârâjung Gelugur. Ngèjhung dhibi', Lè? Hah? Iyalah, mara. Mènta gendhing sapa? Mènta gendhing apa? Angling. Mon Angling ngèjhung dhibi', Lè. Nèka Fadli, Lè. Nèka Fadli dâri Bârâjung Gelugur. Ya, nangko bâ'na ta' endâ' ongghâ ka sè thok-kalèthok, ya. Iyâ. Sakèng èsto nèka kapisan, Lè. Ajhânjhi dhika kabulâ maddhâ jhâ' mongkor sè raddhi. Bâ, mayu pèssèna lu, Lè, bâgi, Lè. Lè. Saomorra bulâ ta' kèra moncar, ta' kèra moncar. Bilâ Fadli Bapak Ana, saèngghâ mama mana ana, ma' iyâ, iyâ. Kaulâ pon è budina mangkèn kalabân. Pon para' apèsa orèng towa, marghâ para' nèka neng bârâ', ma' iyâ, iyâ. Cara berrâ' sè apèsa'a, ana' pètika mata, mamana Alda, bapa'na Alda. Ghânèka sè lagi, ghânèka dâri Nyaman kèya, Fadli, ko. Rassana mon ca'na pèssèna, bâk rammè kapalan. Ka' Fadli tanto ayahana, Ka' Atman, Ka' Sutaji nèko noro' ngèrèng. Acara bulâ tadâ' ajina, Pa' Andis. Jhâ' papadâ bulâ bân orèng laèn. Rongkot karya. Bân ambuwâ sè alako, Mama Alfi. Jhâ' lebur dhika nyakè'è atè. Nyakè'è atè, atè. Jhâ' lebur nyakè'è atè. Jhâ' bulâ kadi kakèsto, bâ'na Wiwi. Ayo. Jhâ' sampè' nyakè'è atè mamana Eeng. Jhâ' rèng bulâ kadi ka pagghun èsto orèng. Pak Suparmi ka' mongadhep ka' salè. Ta' kèra bulâ nyakè'è atè. Jhâ' rèng bulâ pagghun èsto. Jhâ' rèng bulâ pagghun èsto. Oh, pancet sowara kaulâ pon. Kadhi ponapa, Kak Suparmi, tetep, ghi? Hadirin para rabu sè panom sè sami molja. Ka'dinto bisa was dalam acara. Èngghi ka'dinto tari tayub, èngghi ka'dinto Neng Sulaini sareng Rukun Karya. Mas sareng Mas Yanto Habib Barokah. Tantoèpon è nalèka è bâkto malem mangkèn, aropa'aghi dâlem papangghiyân sè 2016. Tantoèpon sè terakhir 2015, tantoèpon kaulâ nèka terakhir sè ngabis dâ' lolos. Insyaallah, apangghi polè èngghi ka'dinto neng è 2016, asareng sadhâjâ tan-tarètan è ka'dinto. Sèngghâna bhâdhân kaulâ bâdâ kasala'an, korang nyennengngaghi sadhâjâ para pamèyarsa. Tèngka pola bhâdhân kaulâ sasarengan dâri Rukun Karya, sèngghâ bâdâ kacangkolangan dâ' sè molja Bapa' Tèngghi Muntaha, asareng jhughân Bapa' Tarèk Misnal, nyo'on maaf tor sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ghân ka'dinto, èakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk bersama Rukun Karya Habibah.